Mae'r beina wedi cael cyfle i weld bob un ohonyn nhw wedi gweld nhw'n unigol a dyn ni jyst yn dod i derfyn y dosbarth. Ynddi, mae o newid cerdded lawr wan yr holl rhestr i'r un ola sydd gennym fo. Ei cael jyst ail golwg manwl arno nhw gyd yn sefyll efo'i gilydd a peth da am hyn. Ti'n gallu jyst falle cymaru un efo'r llall sydd jyst yn sefyll wrth i ymyl o. Yn lle gweld nhw'n unigolion o, ti'n gallu gweld nhw gyd efo'i gilydd mewn rhestr wan a dyn. Mae o wedi cael golau o'na fo. Wel, mae'r hat wedi diosg ac Abermennau y Lady Million yn ennill y dosbarth i'r Ceffyl Chwaraeon yma yn y ffair eiaf. A llongyfarchiadau mawr i Mrs Glenys Owen, wrth gwrs lawrydd ferch sydd yn tywys. The Yearling Sport Horse class. Ac oedd ti'n gytun, Dorian, bod Abermennau Lady Million yn mynd i dilyn patrwm Welsh Doll. Ar ôl yr boles yr boles ei cyrraedd ddosbarth yn y dosbarth cyntaf pan bod hon mewn yr ail ddosbarth. Maen nhw'n welyd yn y pencampur yma, maen nhw'n sefyll efo'i gilydd. Ti'n gallu gweld wan mewn blwyddyn amser lle fydd yr ebol, fydd hi'n debyg iawn i hon fel blwyddyn nesaf. Wel, dyn ni'n gytun yn fan hyn bod y beina wedi dal at teip yn adran y Ceffyl Chwaraeon ac siŵr fydd Mrs Glenys Owen yn falch iawn o ennill yma yn y ffair eiaf. Second is 777, a Widoway stud from Kendal in Cumbria with Willow's Way Love Affair. Third, 1028, but Madeline Williams from Milford Haven with Cudley Connor. Fourth, 1027, Lillian Vaughan Thomas with No Star Carriad. Fifth, 1023, Rosita Hema, Houdini. And in sixth position, 769, Hugh Griffiths with Caranian Shankle. We will now move on to the championship in the sport horse section. Mam sy'n cael y clo. I ddilyn yn adran. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth i'r rhai blwyddi yn adran y Ceffyl Chwaraeon. A Lowry, oedd ti'n cystadlu ma ddoi efo Lady Million? Oedd yn y Welsh Pathbred ddoi, be gafodd ail ddoi, so ddim bad yn cael y 2 diwrnod dafnod. Wel, chwarae teg, ail ddoi, cynta heddiw, ac ymlaen i'r bencampwriaeth? Ie, definitely, ie. Yn sicr, ie, definitely. Ydy mam yma rhywle? Yndi, mae mam yn clo. Fy'n crio ma, siwr. Un da ni di magu di hon, mae bod trwy'n clod da pan maen nhw'n ennill ydy. Wel, i'n dweud, chi yma bron bob blwyddyn yn cystadlu. Bob blwyddyn, sioe favourite fi a mam, so da ni'n methu fo. Wel, braf bod chi'n cael ennill heddiw. Definitely. Llongyfarchiadau mawr, a pob lwc i'r pencampwriaeth. Lyfli, diolch yn fawr. Abermennau Lady Million yn ennill y dosbarth i'r ei blwyddi fan hyn yn adran y Ceffyl Chwaraeon. Yn ail yma ddoi yn dosbarthiadau rhanfu Cymraeg, ond un yn well heddiw yn adran y Ceffyl Chwaraeon.